Aphrangsi laso video langtha, Ranbir Hanse kedamtang ta alangliphan viral tanglo, le lam keningje kechokche apot. Ako non ta viral le pu laso lam ningje chokche apot ke. Aphrangsi a video langtha, langdet le, langtha, aphrangsi, anle ako neli lamthe arjuthunon. Reebok ke brand. Kali ma la. Reebok ke isi brand, Puma, Adidas, lason, et cetera. Sob achoipe ta kopilo, choipe ri ta branded angsi. Income avepin amonit choipe lahai branded angsi, la-anchot ta la, aghuri, a watch ta along along nanglitum langnon. Lahai ta neli langlo, branded a watch angsi. Ongpik ador susu aghuri angsi. La-anchot ta la, a coat, nanglitum theklong suit he. Suit ta poisa avepin amonit. Ante tangka en-e lapen income avepin amonit, zero income. Thang a profession ta ave, zero income amonit kosonsi gari nam undetlo? 20 to 25 lakhs again. Ahem kosonsi chikim undetlo? Alang along phone ta ador so, ador kom phone kali, iPhone. Zero income pu nangli Litson Rongphar aphan, akehai Litson Rongphar aphan nangli kipudam. Kopi a proof lo nangli kedo? Zero income pu ke pirthe along ke majok ta avelo, zero income arleng avelo. Sikai sivet amonit setame income lo, kam choklem pen. Zero income arleng ke pirthe along ke avelo maduta. Komatne han choyor chot setame sikai sivet le long setame lata isi income lo. Zero income pu nang komat koson hase pu nangji ma, nang chini ma? Nangli kethek kere, kechini-o kethek-o asonsi nangli video bonai bomlo. Monit aphan sorsapo, lahai pensi content chepalonglo. Lahai pensi monit aphan, kopiloma comment like chipo-ong pu ma? Litson Rongphar pen nangli ke kacheprek helo vitlang, nangli chophodunji ke masap ta avelang la along ke. Nangli nangmethang aphansi bonai chot, nangmethang content aphansi selam chot. Alangli ke rat pirthe Karbi Anglong along, Karbi amonit aphan, tribal amonit aphan kabujai. Kosonsi pirthe along ek, emini anglongle phelang ason cherai komi ma pu lahaisi, alangli ke kabujai amonit. Nangli ke 1 inchi ta nangli ke phudunji a power avelang Litson Rongphar along ke. Ako nangli Litson Rongphar aphan kosonsi zero income, tangho lahai achoi brands, achoi dami dami tangho lahai lahai kachenam, lahai kosonsi chenam unlo. Are bhai, lahai achoi chenam ke nang ta nangning hang pute nang chenam un, ne ta nening hang te ne ta chenam unlo lahai ke. Ning hang nang injar harum ta. Ko hala gari ta kan pa 25 lakh agari. Ning hang pulote 25 lakh kali, a crore agari ta chenam unpo. Kenang aphan bor-idam, birti dam pulote. Halahai nangpudun nangji komatlo? Ma kam lo nam namne, la choi dami o chingchoi tangho, la gari chenam tangho, la ghori chenam tangho. Nang kopilo lahai nangmek chubidun nangji dorkar e. Nangmenang asai cheklem o, kopilo nangli la khei song japo an sorsa dam nangji aron e do ke. Kedamtang nangpo aphan kapatherak kalilang, ako non ta nang, ako nanghem akesar pachetherak thulang pu ma? Nang ningje pametha, sapso matha pen le ningjenon. Ili lason bang aphan pudun tot ra di akam avelo. Hala ke inut khei song japo. Non lom nangli ta theklonglo bo. Rat aphan kachesongpi ko-an one arni ar-e setame alanglitum klempi dampi, klempi pame dampi pame non damtang anta. Lale mathadunnon nangli kopilo la choi chingchoi tangho, pine aghori chekok tangho, pine gari kenam tangho. Are bhai, nang ta komai no, nang ta chenam longpo, ne ta komaipo, ne ta chenampo, hala ta komaipo, hala ta chenampo. Karbi atum lason chiputot ansi kevirlo non chinlo bo. Mane aphan jongsi thekser reser oni han mane Karbi atum emethang atum support abang dochet aphan pulote kesorsa duntap, kangton duntap, keningje duntot ansi hedi kevirlo ili Karbi atum ke. Lasi mathanon nangli ta. Inut khei song japo aphan nangli lapu kebok tap, keningje duntap nangji aron ave. Nangli ta klem thek pulote klemdunnon. Neli ta klem thek pulote klemdunpo. Lasi Karbi akhei aphan, Karbi tribal atum aphan kachinghon, mane keraikom, mane keklem kedam, kethan kepari arleng aphan le nangli kosonsi nangli keningje duntot, kesorsa duntot hai relo. Nangphu matha peme pen le lam ningje non. Dei, pe ri ke majok kachenam un. La pe ri kenam apor tong nangli akimi mane dami dami ape ri chingthang tong nangmek kesodun ma. Mate hala gari Karbi, ili Karbi atum ta hem rit chepaplanglo, hem rit dolo, hem rit chelang mesenlo pu tong ke hala hem rit lang mesen pu tong cholangdun un-e ma. Mate la 25 lakh pu gari nangli pubom. So gari kechenam pu tong nangning kesodun ma. Ma kopilo. Mate hala aphan rat atum aning kangsam do choro jo pu tong nangli nangning kesodun do ma. Nangli nangning kesodun do pulote nangli ke inut Karbi kalilo. Inut a Karbi kalilo, inut Karbi ahutur lo nangli. Lason nangsi matha dam pulote. Ne kematha ke son kali, nangli kematha ke lason pena. Neli kematha ke, ili Karbi atum ta hem rit mesen me-et pen kadokave ta klarbong klarchen pen dolong te pusi neli kematha do. Nangli abang ke bang aphan sorsa dunlo. Ne kematha dam lason, ili Karbi atum ta bang akhei atum ason ra, chingthurdun ra, hem rit longle phelang do-an ta chelonglap te, hem rit ta mesen san te adon tin ta klarbong klarchen te pusi neli kematha dam do. Nangli abang ke kerodunji kali, kasorsa dunlo. Karbi akhei aphan kapachingthur nangji, Karbi akhei aphan pamesen nangji pu iphan kethan pare abangphu aphansi nangli ke achoi ape pen chenglok, ahem rit pen chenglok, nangmek kesodun di. Kemisa ke abang kalilo nangli. Mun, non ephong ke ako, non ephong ako nangli sarbura aphan amahang pangtingji lang ma nangli. Matha pamenot nangli ta. Neli ta Rongpi sangho, nangli Hanse sangho. Ili ejang asor inong chepajun-o nangli. Matha pamenot nangli ta.